gasata ka men ga. Mi faami. Nani? On yaafoto non. Non, non. En fotti. Ko feƴƴi kon fow. En fotti. Ɓa, ko ni Allah muuyiri. C'est comme ça, c'est comme ça. Ah, ɓe, awa, paykun kun yehi laawol ngol mi faalaa ngol non. Ko nii waata. Kono so a ƴetti o yummiraawo ɗon, a haɓɓi ka garde ceinture ma, a haɓɓitike, en jalay. En jalata, parce que o e ƴoƴƴi ken, an ka boobo. Jooni, mi yetti maa ko mi yetti maa ko, a faami? Jooni, ɗum ko waɗanta lan fof, ko needi ndin. Faami? Ko tottoɗen Allah. Allah jonnu ɗon duuɓi e kella. Allah hokkora on ko ɓurɗon kon faaleede. A faami? Ɗum jooni ko ɗum mi yiɗi ɗum ɗo, a faami ka? Muññoɗaa. Kala ko yiɗaa ara yar ko mettata ma. A faami? Kala ko yiɗaa fekk, alaa ko fekk. Muññiɗo ɓurata. A faami? Ɗum ɗon mari ko mi yiyata. So waɗani lan ɗum ɗon, ara ɓernde am waɗa. Mi nani wallahi. Eh, Ceerno e? Na? Eh? Ɗum ko suntuure ka? Ɓa an a memata Murad. Eh, miɗo mema kala na mi ŋaawi ɗe. Wonten ɗo. Honɗum? Na mi ŋaawi ɗe kaabaaje. Sa fena yo Allah soƴƴindi ɗe. Min ɗo ko mi ŋaawi ɗe. Min ɗo ko mi ŋaawi ɗe. Ɓay no ŋaawaade ɓa o. Makko ba fenata koy. Min mi fenata koy. Min mi fenata. Hakkunde ma e Allah ko a ŋaawi ɗe. Na mi ŋaawi ɗe le. Huɗi. Min mi alaa huɗaade de, kono ko mi ŋaawi. Kala na min laawi ɗe. Awa, inni billahi. Mi alaa wiide de billahi. Mi alaa anndi ko fenaande, a wi'ata ɗum. Min na billahi fii honɗum? Eyo, na ɗin koy, na ɗin fof mi faalaa e yew. Fii pay. Arma hiɗo yana tun, hiɗo yana. Non, non. Kadi. Ella on. Ko fii paykun. Hee, ko ɗum tigi mi faala non. Fii Siraajum ɗo faalaa yo en yewtu kadi. Ko sabu ɓe wi'i wo ɓiɗɗo maa ko ɓiɗɗo maa tun. So o jillaaka. Pellet. Si o jillaaka. Ɗon hani non a jillaaɗo. Hey. Baaba. O noddi lan kanko. Faam, Siraajo kan no joganii ma innde moƴƴere. Faam, saga non nden innde nden mo joganii ma ɗon hara na mo hersu. Hay so yaama, haa so yaama, haa satti haa ko ɓen ɓe. O tawi no joganii o jakka oɗo mon ko ŋaalde ko goonga woni. Kono mais ante mo joganii ma innde moƴƴere mo altine mo nokku ko herso kan arana e ma. Est-ce que a faami? Min ko mi torto ma mi jeeje ma, a nani ko mi yewti ma. Muññoɗaa. Mi nani. Muññoɗaa jeyaade. En hersindirtaa si Allah jaɓi. Mi nani. Fii ɓiɗɗo tun, ay min mi haali, mi haali, kono mais min lan anndi, ay muhimma, muhimma ko jiɗɗo. Awa, on jaaraama. On jaaraama, ɗum weltike, albarka. Si Allah jaɓi min kay, nde muññoɗen, en hersindirtaa si Allah man ɗon ne. O noddi lan. Kanko tun, min tun. O wi'i mi, "Baaba en, mi yi'i jiwo mo alaa neene, alaa baaba." Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, ko ɗum woni woni? Eye. Non, non. Miɗo innde koy, ko miijo mon ngon. Jooni inni ɗon alhamdulillah, ɓa anndaa ko mi, jooni si wo ton. Eh, ah, oye, awa, ah, kon, continue, yewtere. Onon o weltaala, goɗɗo okkoray on innon albarka hara on henndaaki taw. Eh, ko ɓay mi nani min, mi nani ko miɗo suti hannde ɗo welti. Kono na ya honkan goɗɗo o gaynaali. Awa, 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 yo continue yewtere nde. Voilà, o noddimmi. O wi'i, wo were man on jiwo, o weliimo. Fii dewgal sunna e farilla. Anndi nu sulme peeñanaandu ɗa ndu o wondi ndun. O ragere. Ndun. Jakka. Ɓay ndu heɓata himo bakki tun e ndun dundukkeeru. Tawmi min ndun dundukkeeru welaa lan. Min o welaa lan few. O wi'i hannde kadi, wo o heɓii mo o yiɗi. O faala yo ŋiwtir ɓaawo makko. O fuɗɗike non yi'ude. Jakka mi weltike. O fuɗɗike yi'ude. Piiji goo no woodi. Ɓe innay woya ndaaru haa sa ronki yi'ude. Si aduna holliima pet. Pellet. A taway ka ronkunoɗaa yi'ude ɗon, ko ɗon aduna holluma. Hakkunde ngal on haali gon. Dundukkeeru ndun har no wi'ude waɗi en e ɓe sikku, o sikku ɗo waɗi en haɓɓi en ko dattol. Non, hari mo wi'ude o daddike lan. Min he. Kono paykun. Min mi laawo pos mi heɓi on. Awa. Ceerno en ko ɗon an to mi janfanooki on. Annditi ko bentinoɗaa mi fii paapu makko on ko. Ma mi wi'i alaa. Ee, acca yadde fii Allah kadi mi bentino on. Hakkunde mi bentino on, na mi fuɗɗi on to. Jullere nden honkuɗaa mi ka hoore ƴiƴa yalti. Ah, on heɓataa faamondireede onon. On jaɓataa faamondireede. Oy le ɓiɗɗo on jooni ko yalti ɗon. Na jooni ko haal ɗo wo ko ɗum ɗo na waɗeede. Si Allah tewtino ma ɗon, ronki mo barkinde. Allah tewta ko lan non ɓay anndi alaa ka ɓernde mo. O muñ, o yaafanino la. Jooni ko ɗum watta. Ko ngol ɗoo laawol yiɗunoomi yo rew. Ɓaa o rewi, an neene makko a ɓuttini. Si tawii non o rewaano laawol ngol, haray no an neene makko e ben makko tokkii goy. Koni ye? Miɗa anndi o wattaano ɗum. Ɗon anndi ko ɗayɗo non kadi ka. Awa, gasii. Ko ɗayɗo non. Ko mi faalaa. Yaw ka Parawol. Kere ka Parawol de. Abbola. Ɓe watti ƴawde, ɓe tetta mi leemuneeje ɗen, ɓe naɓa luumo. Ko mi woni waɗde ɗum? Mi annda. Ko mi wi'i a yahu ka Parawol, wattana yiila. Aw. Bananay ɗon, bananay no ɗon ki mi acci, kin bananay miɗo yiɗi miɗo acci ki awdi. Mi yiɗaa goɗɗo mema, ko kin mi tawi soppaama. Taw mi non laɓi no yani. Bananay ki ka sara, ka sara, ka sara hoggo? Exactement, ka kewe ɗe wonɗo. Ka kewe ɗe wonɗo. Mi anndi ka fitaare kewe nde wonɗo. Mi anndi bananay ki. Bananay ki wino ɗon ki ɗon acci ɗo ki ɗon jikki. Hay teppere goo hari ɓendi. Mi tawi soppaama. Laɓi non goɗɗo no yani ɗon, a innay oya ka kowlu. Hee! Kanni. Ɓay no wona so annda Ceerno e. Habbatu, si ko kanni non waɗi ɗum, laɓi kin no nanndi ɗo e laɓi kanni. Si tawi non mi tawi ko kanni waɗi ɗum, min wadday ko min waddaano ka nebban kaari. Ɓay no hino mo anndi on, si Alla jaɓi. Miɗo yaade jooni. Min mi geray. Miɗo yaade, miɗo si tawi ko kanko. Mi geray. Mi aray jooni mi wolana. Min mi geray goy. Miɗo ara. Salla walan ɗo jaɓi. Ɓay o feeta. Mi geray few. Ɗum ɗon mi suuɗora. Mi geray o tigi few. Mo yente erreur. Mi tippinanay on tigi hayaare e gite. Mi jalantaa ɗum goɗɗo. Yangotaa ko mi Sarata. Sarata. An kadi a uffiti e nder ɗo suudu. Kono aduna ka chambre ko. A yewtino jaaja? Mi yewti. Mi ari miɗo ronki ko fakkunde en Yalla ngo laawol moƴƴaani. Jam tun. Golle ɗe gasi e jam. Gasi e jam. Ko honɗun haɗu maa ka nder chambre ɗo acciti golle ɗe? Fuu si a huwa. Ndaari no suudu saltidiri. Conci ɗin kay déjà tun ɗa fara ya wewde tar ya wuppa. Wuppa mawla ndo arrange an ɗo fof. Nana laani ko inɗa, inɗa lan ko no nan lan ko chambre. Ko ɗum de mini ga na ɗum ka chambre ton, parce que na ton arɗa. Ko gollugo mi sikki yaddu ma ɗo ka. Anke lan ko chambre. Ka chambre ma? Hono woniri ka chambre ma? Ko min honno ma nder ton? Donc ko holluɗa la o ka nder suudu. Ko hombo addu ma? Appartement. Ko hombo addu ma? Ko min addu ma. Moodi ma hombo? Siraajo. Siraajo, accuɗo lan on ɗo jooni yalti. A rewa nani. Mi wadda. O teddu. Moodi ma? Lawrunti makko ɗi kof. Wuppi lawɓe ko to karta hanki ñalla nga fu journée on fop hanki ko conci makko ɗum. Hannde on suɗɗalno ɗo lan ɗum ti kof kof. Mi naata mi waalo mi fowto. Si ça te va, ɗa waawi en defande. Si ça te va pas, mi nodda ɓe kikiiɗe ɓe addana mi ko mi ñaama. Eh, awa accu hakke, hari mi anndaali. Awa teddungal en. Hatta na si min haɓɓay bonbon ma, ngoro mi wulata. O ɗon ay so haɓɓaali bonbon, ɗon feƴƴina ko mi ñamdiri. Awa teddungal en. Jooni a yaafoto ko mi dérange ma, ko aɗa waawi yaade waala. Wota wattu tun si ɗo ka nder chambre ara e sa noddaali. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siraajo ko ɗum waɗimmi? Ee? Siraajo, miɗo faalaa e yiidugo. A faalaa e yiidugo? Ko an ka, ko mbo men wolande gaara naa? Mais viens, aro. Yo mi yewte haala. Allah no senda rewɓe. Hakkunde mi Allah. Ko inni rewɓe ɓen fof ko rewɓe, ko yawre woɓɓe goo. Mi wondi hiɗa waawi bingawal. Ɓaa non a dankike baaba moodi ma, Allah aanintaama sakko tampa. Awa gasi. Wata Allah honde hay ko, ta Allah holle hay ko mbo innete annde e tampere. Amiina. On ɗon wata o rew laawol ka rewɗaa ɗo. Amiina. Wallahi. Ene Siraajo, mi lanndoo ma. Ko honno jombanɗaa o golloowo? Eh, attends, accin lan ɗum. Golloowo kan na banno Adama? Miɗo anndi bien sûr ko banno Adama. Et alors, maintenant? Ah, Siraajo, ko ko mi woni ma, ko tawɗaa ko yaa janfo ma. Min mi janfo ma. A janfike lan ka. Mi accitii ma. Accitaa lan, kono ko no habbo tun, no hadde mi jonna ma dépense. Aɗa jonnude lan. Habbo ɗo. Est-ce que ɗum no hadde mi waala kama? Alaa hadde de, ɗa waali. Na waalde. Donc, si toutefois, min mi jombi ma an, ben an wi'ii lan a jiidotaako. Ɗa anndi combien de millions j'ai investi fii ɗum. Haa jooni, ça va, alhamdulillah, mi décourage taako fii mum, parce que ɓiɗɗo ko Allah.